Good evening. I want to speak tonight about Jesus the Saviour. Mwaswera bwanji ndipo madzulo ano ndikufuna ndilankhule zokhudzana ndi Yesu Mpulumutsi. There are events that change all of our lives forever. Palitu kusinthatu kwakukulutu kumene kumachitika pamoyotu kwamuyaya. No one is left out. Palibetu amenetu amasiyidwa. Everything was different from 9/11 in 2001. Inu mukudziwa kuti china chilichonsetu chinasinthatu kuchokeratu pa September 11 mchaka cha 2001. No one in this world is untouched by the effects of coronavirus. Palibenso munthu wina aliyense mu dziko lapansi lino amene sanakhudzidwetu ndi zotsatiratu za nthenda imene ya corona. But the greatest event that makes a difference to everyone in every place Komatu chochitikatu chachikulu chimenetu chimabweretsatu kusinthatu kwa wina aliyense komanso mu zochitika zina zilizonse is the coming of the Lord Jesus Christ into the world to be the Saviour. ndi kubweratu kwa Yesu Khristu kufika pa dziko lapansi kuti adzakhale mpulumutsi. Nearly 2,000 years ago when Jesus was born, Tsopano tudzapita zaka 2000 ndipo pamene Yesu Khristu anabadwa, some shepherds in Israel heard the most important announcement this world has ever heard. owetatu ziweto ku Israeli anamvatu kulengeza kwakukulu kwambiri komanso kofunikiratu ku Israeli. The Bible says this: Ndipo Bible limanena chonchi: "For unto you is born this day in the city of David a Saviour, which is Christ the Lord." Pakutitu kwa inutu mu tsiku la lerotu kwabadwatu mpulumutsitu mu dziko la Israeli. From the beginning of time right up unto this very day, Kuyambiratu nthawi zosayamba kufikira pa tsiku limeneli, the greatest need of every human being chosowekeratu chachikulutu chimene munthu anali nacho has not been for a leader or a healer, but a Saviour. sichinalitu mtsogoleri kapena mchiritsi koma chinalitu mpulumutsi. Our greatest and most personal problem is our disobedience to our Creator God. Ndiyetu ilitu ndi vuto lalikulu limene wina aliyense anali nalotu kusamveratu kwa Mulungu wamkulu. This puts us in a place of guilt and condemnation. Ndi izitu zimatika ife pamalo ochimwa komanso tu olakwika. All of our lives are needy and broken. Miyoyo yathu yonsetu ndiyoyipa komanso tu ndiyosweka. Bitterness and anger, selfishness and pride. Nditi mapanga zimene zitu makamaka pakuwawidwa mtima komanso pakupsa mtima, kudzikonda komanso kudzikweza. They fill our life. And death Moyo umenewo faces each one of us. ndi moyo imfa imakumana ndi wina aliyense wa ife. To face the judgment of God who is perfectly holy. Kuti ifetu tikakumanetu ndi chiweruzo cha Mulungu chimenetu ndi changwiro. It would not be a surprise if God left us in this misery. Ndiyetu sichinakakhalatu chinthu chodabwitsa ngati Mulungu akanatisiya ifetu mu chisoni chachikulu chonchi. And then punished us for our sins. Komanso tu ndi kutipatsa chilango chimene ndi choyenera machimo athu. But in the greatest display of love ever known, Komatu mukuonetsera kwa chikondi chachikulu chimene china chisanaudziwikenso pa dziko lonse lapansi, our Creator God sent his eternal Son into this world. Mulungutu amene ndi mlengi anatumiza mwana waketu wobadwa yekha kubwera ku dziko lino lapansi. Jesus is a wonderful Saviour. Yesu Khristu ndi mpulumutsitu wodabwitsa. Everyone who met him knew he was more than just a special man. Wina aliyense amene anamudziwa iye anadziwa kuti uyutu ndi munthu woposatu munthu wapaderadera. He is the Son of God. Uyu ndi mwana wa Mulungu. A wicked woman who experienced his forgiveness. Mzimayitu wonyansitsitsa kwambiri amenetu analandira chikhululukiro cha machimo ake. Spread the message of his salvation all around. Iyetu anafalitsatu uthengatu wa chipulumutso chaketu mozungulira dera limene amakhala. And in the Bible, her friend said this: Nde Baibulotu azinzake ananena chonchi: "We have heard him ourselves, and we know that this indeed is Christ, the Saviour of the world." Ife tamumva toka akulankhula ameneyo, ndipo tsopano pano tikudziwa ndi kukhulupirira kuti ameneyo zoonadi ndi mpulumutsi wa dziko lapansi. Today we tell everyone who will hear
Ndiyetu lero tikumuwuza wina aliyense amene akumvetsera. Everyone in the world, and especially to you in Malawi, Wina aliyense wa dziko lapansi koma makamaka mapaderadera inu aku Malawi. that just for you, Izitu ndi zanu ndithu. the Bible says this: Baibulo likunena chonchi. the Father God sent his Son Jesus to be the Savior of the world. Atate Mulungu anatumiza mwana wake Yesu kuti akhale mpulumutsi wa dziko lapansi. There was every reason for God to send Jesus in power to judge. Panalitu chifukwa chokwanira china chilichonse choti Mulungu atumize mwana wake kuti abwere kuno kudzakhala oweruza. And to give us the punishment we deserve. Ndi kutipatsa ife chilango chimene tikuyenera kuchilandira. But instead, in love, he sent the Lord Jesus Christ. Koma m'malo mwaketu chifukwa cha chikondi chake anatumizatu mwana wake Ambuye Yesu Khristu. And he sent Jesus to the cross of Calvary to take the punishment for our sins. Ndi anatumiza Yesu Khristu kupitatu pa mtanda wa Kalvari kuti akatenge chilango cha machimo athu. The Bible says this: Baibulo likunena chonchi. God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. Yohane chapter 3 ndime yake 17 akuti pakuti Mulungu sanatumize atu mwana wake ku dziko lapansi kuti dziko lapansi likaweruzidwe ndi iye, komatu kuti dziko lapansi likapulumutsidwe chifukwa cha iye. When Jesus died at Calvary, Pamene Yesu Khristu anafa pa mtanda wa Kalvari, God opened the way for forgiveness and salvation. Mulungutu anatsegula njira imene anatsegula njira yoti ife tikapulumutsidwire. And by the resurrection of Christ, Ndiyetu pakuuka kwa Yesu Khristu, God declares our greatest enemy of death Mulungutu anakhazikitsatu mdani wathu wamkulu amene ndi imfa, has been overcome and defeated by the Lord Jesus. kuti amenetu wagonjetsedwatu ndi kukhazikitsidwa pansi pa chigonjetsotu ndi Ambuye Yesu Khristu. Jesus is the Savior. Yesu Khristu ndi mpulumutsi, He's the only Savior. ndipo ndi mpulumutsi yekhayo basi. But my question for you today is this: Ndiye funso langa limene ndili nalo limene likupita kwa inu ndi ili: is Jesus your personal Savior? kodi Yesu ndi mpulumutsi wanu? He can be your Savior today, Iyetu akhoza kukhala mpulumutsi wanu mu tsiku la lero. not just because you know the facts, Osakhala chifukwa inu mukudziwa mfundo zimene talankhula panozi, but will you in your heart repent of your sins koma makamaka mtima wanu ngati inu mukhazikikabe mu uchimo and trust fully in the only Savior, the Lord Jesus Christ? ndiye ndikuganiza zoyika chikhulupiriro chanutu pa Yesu Khristu mutachoka ku uchimoko. Will you today turn from your wicked or religious ways Kodi inu mu tsiku la lero mudzatembenuka kuchokera ku njira zoyipa komanso zachipembedzo zimene kuzikulamulira mtima wanu, and put your faith in Christ? ndi kuyika chikhulupiriro chanu pa Yesu Khristu yekha basi? Will you today declare, like Mary, the mother of Jesus, Kodi inu mu tsiku la lero muchikhazikitsa ndi kuchilengeza monga ngati Mariya amene ndi mayi wake wa Yesu: my spirit has rejoiced in God, my Savior? mzimu wangatu ukukondweratu mwa Mulungu mpulumutsi wanga. May God bless the people of Malawi. Ambuye adalitse anthu aku Malawi. Amen. Amen.